Baik. Bidan, teuingat dilantik. Nek. Meunoe, meunoe, keunoe, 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 keunoe. Neupeujeulaih bacut hai, Nek. Ha. Thôn lahé gata nyan tu. Ilôn hana teupeu nyang leubeh tuha dari ilôn. Cuma paneuk leubeh nyan. Ah, dak paneuk panyang tineuk. Ya, betul. Betul, Pak, jelaskan tu. Nyan, sidroe ku teuingat yoh geuresmi gata nyan tu. Ha, pajan, pajan, pajan. Hai teuingat tanggai 3. Tanggai 3? Buleuen 5. 5. Ah, thôn 1984. Nyang resmi tu? Nyang resmi Menteri Negara Soepardjo Roestam. Ya. Ya. Ya, aku. Ya, ya. Jadi, meuduri, Bang, ya? Gobrak meuduri, bukan lama TV. Betul. Hai. Ha. Kau mana, mana? Ha? Kau mana? Apa lagi kon ngon menteri, are? Oh, menteri. Ha. Sudah aku suntik. Ha. Aku teuga tak mau apa, kau teuga suntik, makanya bina aku. Hai, pana nyoe suntik, beutôi nyoe kau suntik. Beutôi, ha. Beutôi pantai. Lanjut. Lanjut, Cok, lanjut. Hai, pek kaheueng. Hai, ke bang, kaheueng. Bang Agam. Nyoe, payah tahu Bang Agam, karena rayeuk ilôn bri nyan, tapi umu, umu, umu. Apa bukan masalah umu tapi, Bu? Hai, ka beutôi. Ka beutôi. Bunoe thôn lahé watèe nyoe, 1984. Ha. Berarti 34 kamu. Hai, umu watèe nyoe. Ha, umu watèe nyoe 34. Nyang takheun bang watèe nyoe. Ha. Ha. Umu thôn? Hai, umu lôn. Jujur. 32. Oh, berarti tuha watèe nyoe. Aneh. Ah, beutôi, tuha watèe nyoe ngon droeneuh. Mesti ka peugah tuha. Mesti ka peugah droeneuh. Nah, droeneuh resmi nyan. Nyang ka tuléh, maka jibèk panyang ôk ngon ureueng. Hai, na kalon bak siaran ulang ureueng nyan. Siaran. Kenapa cara jeuet nyan? Hai, bak siaran ulang kalon diresmikan pada jantung. Dekat cara ke pisang goreng kau. Kon pisang goreng kau. Tusuk somai. Ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi. Ha. Ha. Bang Agam, oh, naik tu, naik tu, ukeue, ukeue gitu, ukeue gitu. Ha, ha, ha. Ha. Ka siap? Siap urat itu kau. Siap, aneuk abik MML ni. Buat cit siap urat dari DPM ni lah. Ada. Ha. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Kau belum ini. Cepat cara dia. Jadi peugah na haji hotel nanti kota jantung. Tapi istirahat tempat itu. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Okey, dia kena buat istirahat ya, rasanya.